Ay, koca ayı, ne oldu bana? Oh maşa, çok şükür. Misafirimiz biraz ses açıp seni korkutmuş sanırsam. Kapının önünde seni bayılmış olarak buldum. Galiba misafirimiz seni biraz korkutmuş olmalı. Misafir mi? Misafir de kim? Ormanın kenarında buldum. Sessiz sessiz oturuyordu. Sessiz mi? Hiç sessiz değildi bence koca ayı. Sen galiba yanlış anlamışsın. O ses neydi öyle? Ödüm patladı. Misafirimiz sadece küçük bir pırtlamış. Ne var bunda? Haksız mıyım tavşan? Haklısın koca ayı. Ah tavşan, sen de mi? Aa! Ne yaptım şimdi ben ya?